Bir adam son nefesinde konuşmaya başladıysa 2 kez düşün İlyas. Buradan hiçbiriniz sağ çıkamayacaksınız. O adamın artık en tehlikeli silahı kelimeleridir. Bomboş burası. Hiç olur mu yiğitler? Sizi hakkıyla ağırlamak için nevale alıp geldik. Sen benim silahımsın ve ben ne diyorsam onu yapacaksın. Mesela Oruç'u öldüreceksin. Nasıl? Bu vakit oldu, hiç haber gelmedi Hızır'dan. Ben Hızır'ı tanımam. Fakat Oruç'a birazcık benziyorsa üstesinden gelecektir. Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı, Perşembe günü TRT 1'de.